Coronavirusimik tunillatsissimanerluni nammineq misissuutit aamma antigentestinik taaneqartartut Namminersorlutik Oqartussanit pisiarineqartut illoqarfinnut nunaqarfinnullu nassiussuunneqaleruttorput. USUP-p agguaanneqartarneratut, taamatut taaguuserlugu ila, peqqinnissaqarfimmi USUP-uni aallersinnaavutit akeqanngitsumik kisiannili aamma pisiniarfinni namminersut pisiarisinnaallugu. Taamatoqqinnaaq agguaassinerit ingerlassapput, akeqanngitsumik aallertoqarsinnaassaaq aamma pilersuisoqarfinnik. Qaqortumi palaseqarfiup pisariaqartitsisunut igaassanik agguaasarnera iluatsilluartoq Qanoruup naanerani takusaqarfigisinnaavat. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Coronavirusimik tunillatsissimanerluni nammineq misissuutit aamma antigentestinik taaneqartartut Namminersorlutik Oqartussanit pisiarineqartut illoqarfinnut nunaqarfinnullu nassiussuunneqaleruttorput. Taakku ilaat akeqanngitsumik agguaassassat illoqarfinni minnerusuni nunaqarfinnilu peqqissaaveqanngitsuni pilersuisup pisiniarfiinut akeqanngitsumik aaginnarneqarsinnaassasut Namminersorlutik Oqartussat ullumi nalunaarutigaat. Nammineq misissuutit ima ittut assingusulluunniit 450.000-it Namminersorlutik Oqartussanit pisiarineqartut maanna nassiussuunneqaleruttorput. Taakku marloqiusanngorlugit agguarneqarput. Ilaat kommunip suliffeqarfiini sulisunit aammali assersuutigalugu utoqqaat illuini najugaqartunit atorneqassapput. Ilaalli innuttaasunut akeqanngitsumik atorneqarsinnaanngorlugit nassiussuunneqaleruttorlutik. USUP agguaanneqartarneratut, taamatut taaguuserlugu ila, peqqinnissaqarfimmi USUP-uni aallersinnaavutit akeqanngitsumik kisiannili aamma pisiniarfinni namminersut pisiarisinnaallugu. Taamatoqqinnaaq agguaassinerit ingerlassapput, akeqanngitsumik aallertoqarsinnaassaaq aamma pilersuisoqarfinni. Taama aaqqiissuteqarneq kommunit akeqanngitsumik agguaassisinnaannginnerannik tunngaveqanngitsoq corona pillugu aqutsisoqarfimmi siulittaasup nassuiaatigaa. Una paatsuunganartumik oqartoqarsimanera taanna nassuerutaasariaqarpoq, kisianni una isumaavoq kommuninut akeqanngitsumik agguaavugut, kommunit nammineerlutik tulleriiaanerminni atugassaat, tassa, sanngiinnerusunik innuttaasunit sullissinerni atuisinnaanera taanna qulakkeerniarlugu, imaappoq utoqqaat illuini innarluutilinnut suliffeqarfinnut sulisunut sullitanullu. Taassuma saniatigut aamma agguaavugut innuttaasunut atugassat, innuttaasut nammineerlutik imminut misissorsinnaanerat. Coronavirusimik tunillatsissimanermik misissuutinik akeqanngitsunik Namminersorlutik Oqartussat nassiussuinerat coronavirusip qanoq siaruaatiginerata malinnaaviginiarneranik aallaaveqarpoq. Taamaaliornitsinni peqqutaavoq nappaatip sumiinnera sumullu siammaakkiartornera malinnaavigisinnaajumalluni. Massakkut misissueriaaseq allanngornerani pisariaqarami, sumiinnera qaqugukkullu nappaatip tuniluutilernera, nammineerlutik innuttaasut misiliinikkut imaluunniit suliffeqarfinni misiliinikkut takussutissaqartikkumallugu. Napparsimallutik nalunaartut aqqutigalugit massakkut malinnaaniarsarisussaagatta. PCR-imik misissorneqarsinnaasut killilersorneqalereersullu inuit coronamut ersiuteqarunik misissunngikkaluarlutik angerlarsimaannassasut Naalakkersuisut nakorsaanerullu innersuussutigaat. Soorliuna taava nammineq misissuutit pisariaaruttutut oqaatigineqaraluartut nassiussuunneqartut. Innuttaasut aamma nammineq ataasiakkaatut paaserusuttaramikku ilumut tunillatsissimavunga aappi naamiluunniit. Taanna inuit ataasiakkaat pingaartimmassuk taamaattumik aamma siammaatiterivugut. Nammineq misissuutit nassiussuunneqaleruttormata innuttaasut naammagittalaarnissaat kiisalu napparsimaveqarfinnut sianeqataannginnissaanik isumaginninnermut suliffeqarnermut nunamullu namminermut naalakkersuisup Mimi Karlsenip innersuussutigaa. Qaqugumiit aallertoqarsinnaalernissaanik ilisimatitsisisoqarumaartoq aamma oqaatigalugu. Nammineq misissuutinik pisinissamut akissaqanngitsunut agguaassinissaq kommuniniit isumagineqarnissaa sulissutigineqartoq Naalakkersuisut januaarip qulingani tusagassiortunik katersortitsinerminni oqariartuutigaat. Tamannali kommuninut isumaqatigiissutigineqanngilaq. Kommunit innuttaasunik kikkut akissaatikitsuunersut naliliiffiginissaannut inatsisitsigut tunngavissaqanngimmata, tamannalu misissuutissanik innuttaasunut tunniussinissamut tunngavigineqartussaammata, kommunit agguaassinissamut itigartitsinerminnut ilaatigut tunngavilersuipput. Peqqissutsimut naalakkersuisumut taartaagallartoq Mimi Karlsen tamanna pillugu ullumi apersorparput. Taamani tusagassiortunut katersortitsinermi oqajaarpallaarsimaffiuk? Imaat pissutsit ilaat imaapput tusagassiortunut katersortitsinermi katersortitsinermut ullormiit ullormut coronamik tunillatsittut periutsit allanngoqattaartariaqarpagut, tunillaassuuneq sukkagaangaarmat. Taamaammat ilaanniluunniit malinnaaniarneq ajornaqaaq, pisut sukkagaangaarmata. Innuttaasut kikkulluunniit covid-19-eqarnerlutik imminut misissornissaminnut periarfissaqarnissaat anguniarlugu aaqqiissutissamik ujartuisimallutik naalakkersuisoq Mimi Karlsen nassuiaavoq. Innuttaasut kikkulluunniit imminut misissornissaminnik periarfissaqarnissaa taanna anguniarlugu ujartuerujussuarpugut. Massakkullu killiffigaarput tassa innuttaasut pilersuisoqarfimmiittut aallersinnaanissaat misiliutissaminnik aammalu tikeriarpata piffissanngorpallu aamma napparsimaveqarfimmut aallertoqartarsinnaanngorumaartoq tamannalu kingusinnerusukkut nalunaarutigineqassasoq. Aamma pisiniarusunnerusut napparsimaviliaratik taakku pisiniarfinnik pisiniarsinnaassapput. Maanna nutaarsiassat sanaatsut saqqummiutissavagut. Nunatsinni peqqissaasut sulinerminni atugarisaat coronavirusip tuniluutipiloornerani ilungersunarluinnartumik inissisimapput. Sulisoqarniarnikkut suliassanillu malinnaaniarnermikkut ima ilungersunartorsiortigilersimapput allaat napparsimasup inuuneranik naleqarsinnaalluni. Peqqissaasut kattuffiannit taama nalunaaruteqarput. Sapinngisamillu suliassanik oqilisaassiniarlutik siunertaqartut peqqissutsimut naalakkersuisuugallartup aappaa Naleqqameersoq Pele Broberg oqarpoq. Qujassuteqarluta ersarissumik taassavarput ulluinnarni atugassarititatik imaannaanngikkaluaqisut napparsimmaveqarfik suli napatimmassuk. Apuussaat paasisinnaakutsoorlugu naammaginanngitsutut nalileraat taassavara. Qujamasoqaagut naak atugassarititaasut taama ajortigisut ajortigerpaluttut, Pele Broberg oqarpoq. Peqqissaasut suliaminnik artukkerneqarsimanerat annikillisinniarlugu Naalakkersuisut iliuuseqarnertik oqaatigaat, soorlu coronamut misissuisarnerujussuaq unitsinneqarluni. Allakkat nassiuttarneri coronamik ataatsimik ullumikkumiit akitsorneqarput. Tusass taama tusagassiorfinnut nalunaaruteqarpoq. Allakkanik ima ittunik nassiussisartut ikiliartuinnavimmata nalimmassaaniarlutik akitsuillutik Tusassimit tunngavilersuipput. Allakkat aattut nalunaarsukkat 20 gramminiit oqinnerit nunatta iluani 17 koruunimiit 18 koruunimut qaffanneqarput. Assinganillu Danmarkimut Europamullu nassiussineq 19 koruunimiit 20 koruunimut qaffalluni. Poortukkanik nassiussinermi akit 2022-mi allannguuteqanngillat. Allakkat nassiunneqartartut ukiut ingerlanerini ikiliartuinnavissimapput. Ukiut digitalinngoriartorfiit tamatumunnga peqqutaanerpaapput. Tassa nunatsinni oqartussat namminersortullu suliffeqarfiutaat minnerunngitsumillu sullitat ataasiakkaat allakkatigut attaveqaqatigiinnerminni e-post, e-mail, internettikkullu oqallittarfiit atornerulersimavaat. Tusassimi digitaliusumik niuernermut logistikkimilu pisortaq Lars Boris Pedersen oqarpoq. Aslak Jensenip Eqqartuussisoqarfik Sermersuumit eqqartuunneqarnini ingerlateqqippaa. Suliallu naammassinissaanut Inatsisartunut silingiffeqarallarluni. Taamaattumik partiimi qanoq siunissaqarnersoq suliap naammassinissaanut utaqqimaarlugu Siumup siulittaasuata Erik Jensenip oqaatigaa. Aslak Jensen kommunimi sulisumut toqumik siorasaarisimasutut Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ataasinngormat eqqartuunneqarami assingusumik peqqissaguni ulluni 20-ni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarpoq. Aslak Jensen tamatuma kingorna Inatsisartunit sulinngiffeqalerpoq, suliarlu Nunatta Eqqartuussisuuneqarfianut ingerlateqqillugu. Aslak Jensenip Inatsisartunit sulinngiffeqarusunnera tusaatissatut tigullugu partiimi siulittaasup KNR-imut ullumi oqaatigaa. Inuttaata oqaloqatigilluarnerani aamma soorunami taamatut aalajangernerput taanna tusagassiuutitigut nalunaarutitsinni ersippoq. Taavalu aamma eqqaamaneqassaaq Siumuminngaanniit ilaasortaajunnaartitsisoqassappat malittarisassat malillugit aamma tamakku ingerlanneqartarput. Taannalu aatsaat ingerlanneqartarpoq immikkoortortaqarfiit allat suleriaatsigut malillugit ingerlanneqareersimasillugit. Taamaattumik massakkut imatut inissisimasoqarpoq taavalu aamma inuttaata ankerpaa taama taasarpaat tassa ingerlateqqippaa Nunatta Eqqartuussiveqarfianut naatsorsuutigalugu soorunami aamma ajugaanissani taanna soorunami naalaassavarput taava. Taanna aallaavigalugu aamma tusaatassatut tigunikuuarput inuttaata aalajangernera ataqqeqqissaarlugu. Aslak Jensen Inatsisartunut siorna qinersisoqarmat Siumumi qinigaanerpaat pingajuattut taaguunneqarpoq. Dürfte es dann niemandem melden, das muss doch irgendwas machen. Østrigimi innuttaasut tamarmik coronavirusimut pinngitsooratik akiuussusertittalernissaat nunami Inatsisartut amerlanerussuteqartut ippassaq akuersissutigaat. Stimmen 170, davon Ja-Stimmen 137, Nein-Stimmen 137-mi akuersipput, 33 akerliusut. Taamaalilluni 18-ileereersimasut tamarmik pinngitsooratik akiuussusertittalissapput, akiuussusertikkumanngitsut akiligassinneqartalissallutik. Østrigilu tassaalerpoq nunani EU-p ataaniittuni tamani sukannernerpaamik akiuussusertinnissamut piumasaqaateqartuulersoq. Akiuussusertittussaatitaaneq pillugu nunami najugaqartut tamarmik allakkatigut februaarip aallartinnerani nalunaarfigineqassapput, politiillu marsip 16-ianiit innuttaasut akiuussusertissimanersut misissussavaat. Akiuussusertinneqanngikkaanni 4500 koruunimik akiligassitsittoqartassaaq. Akiliinissamullu itigartitsisaqattaaraanni akiligassaq 27.000 koruunip tungaanut qaffassinnaalluni. Tongami innermik anitsisartup arfininngormat anitsinerata kinguneranik tassaarsuaqarmat Perumi uuliasiorfik eqqugaavoq. Uuliaarluartoqarnera assini takuneqarsinnaavoq. Uuliasiorfimmi Perup illoqarfiisa annersaata Limap ungasinngisaaniittumi nappartat 6000-it nakkaaneranit uuliaarluartoqarpoq. Uumasullu soorlu timmissat toqungasut tipisimasut Limap ungasinngisaani takussaapput. Nunami præsidentip Pedro Castillop pisoq pinngortitap ajunaarnersuatut taavaa uuliallu seerinera minnerpaaffimmiitinniarlugu saliisut sukataarutigaat oqaatigalugu Perup sineriaani aatsaat taama ernumanartigisumik mingutsitsisoqarpoq, præsidenti oqarpoq. Tongallu eqqaani innermik anitsisartoq anitsereersorlu aamma tassaarsuarnikuummat qeqertami najugaqarfiusumi aserorternikorpassuupput. Assilissani ukunani takusinnaavasi sorpassuit ilisarsaajunnaarsimasut. Aserorternerillumi annertummata innuttaasunut pisariaqartitsisunut ikiorsiissuterpassuit ulluni makkunani assartorneqarput. Assersuutigalugu imeq minguitsoq 250.000 literi New Zealandimiit oqqunneqarpoq. Innermimmi anitsinerup kingorna suna tamarmi arsakuinnaavoq. Qeqertanilu innuttaasut 105.000-it missaanniittut imermik minguitsumik imissaasuapput. Innermik anitsisartoq Tonga Hunga Ha'apai anitsimmat qeqertani innuttaasut avammut attaveerupput. Oqartussallu maannamut nalunaarsuinerat malillugu innermik anitsisoqarnerata kingorna inuit pingasut ajunaarsimapput. Qaqortumi palaseqarfiup ajunngitsuliornera ingerlaqqippoq. Januaarimi qaammataata takinerusutut misigineqartarnera Qaqortumi palasip ajunngitsuliornissamini aamma eqqarsaatigisimallugu oqarpoq. Ullunut 28-nut igaassat 15-it ukioq manna pisariaqartitsisunut neqeroorutigineqarput. Ullullu tallimat ingerlanerinnaani ullunut 28-nut igaassat 13-it nungunneqarsimapput. Hej. Qaqortup palasia Minik Schmidt pisariaqartitsisunut agguaanneqartussanik ullunut 28-nut igaasanik Qaqortumi Brugsenimi pisiniaraarluni anilerpoq. Gertrud Raskip oqaluffia pisiniarfiup saninnguaniimmat igaasat qerisut ingerlaannaq oqaluffimmukaanneqarput. Qaqortumi palaseqarfiup ilagiillu sinniisaasa aaqqissugaanik taamak aaqqissuussisoqarnera nunaqqataasut nersualaarpaat. Taanna torraageqaara. Pingaartumik januaarimi. Tassa immaqa januaari imaannaanngitsoqigami. Januaarimi qaammataa qaammatinit allanit takinerusutut misigineqartarmat igaasat akeqanngitsut atorluarneqarsimassasut Rosa Andreassenip qularutiginngilaa. Qularinngilara attassami qularinngilara. Atorluarneqarsimassasoq. Igaasat qerisut ingerlaannaq oqaluffiup qerititsivianiilerput. Januaarillumi tallisoortuussisarnera coronap ajornartorsiutaanerata saniatigut aamma eqqarsaatigineqarsimavoq. Tassa nalunaqanngitsoq januaari takisoorujussuusinnaasarami. Taava taanna aamma iluatsilluinnarlugu. Tassa qerisunik imaat qinuteqarsimavugut. Meeqqapaarivai. Ilagiit sinniisaasa palaseqarfik suleqatigalugu taamak ajunngitsuliornissaq aalajangiussimavaat atorluarneqaqisorlu Qaqortup palasiata maluginiarnerarpaa. Uuma ullut tallimat ingerlanerani 13-it 28 tassa meter nungupput. Ajunngitsuliornissani palasip pingaaruteqarnerarpaa. Soorunami tarnikkut ikiuisarpugut sapaatip tamaasa kisianni aamma uanga soqutigisarigakku taanna pissaatikinnerusut ikiornissaat taava taanna aamma suliniutigisimavara. Pissakitsuinnaallit kisimik eqqarsaatigineqarsimanngillat. Tassa pisariaqanngilaq, kikkulluunniit aallersinnaapput, aamma tunisisinnaapput, kikkulluunniit Ammasarfia Oqaluffik, Facebookikkut allannikuuarput. Taava una soorunami inuk imminut naalagaavoq. Qaqortumilu palaseqarfiup ilagiit sinniisaat suleqatigalugit taamak aaqqissuussinerat nunaqqatigiit atorluaraat maluginiarneqarpoq. Ja, qujamasuttooqaqaaq, qujanartumik. Qujamasuttooqaqaaq. Naamik atorneq ajorpakka, tusartarpara inunnut allaninngaanniit atorneqartartoq. Qujanaqaaq. Ajunngitsuliorneq ilagiit ikiuunniarnermi aningaasanik qinnuteqarfigisinnaasaata Diakoniip aningaasaliineratigut piviusunngorsinnaanngorsimasoq palasip oqaatigaa. Ja, uanga qujaffigerusuppara ilagiit sinniisaat Qaqortumi, ilagiit sinniisaat, taavalu palaseqarfik Qaqortoq, taavalu Diakonimi taanna ilagiinni ikiuineq taanna qinnuteqarfissamik qujarusuppunga. Coronavirusi ukiut marluk matuma siorna ajornartorsiortitsileqqaarmat Gertrud Raskip oqaluffiata qerititsivia kikkulluunniit pisariaqartitsisut igaassanik aallerfigisinnaasaat pilersinneqarpoq. Nutaarsiassaatigut tallimanngornermi taakkuupput. Sapaatip akunnerata naanerani KNR.gl aamma Radioavisitigut nutaarsiassiinigut allat malinnaaffigisinnaavasi. Silassamik ilimasaarut Inunnguaq Larsenimit tassuugu saqqummiunneqarpat takusinnaavat. Aliikkutassiarlu eqqorniaatitsinertalik Ikuma Hans Jukku Noasen aallakaatitsivimmiittoralugu unnuk manna toqqaannartumik arfineq-pingasunut aallakaatinneqalerpat aamma isiginnaarsinnaavat. Sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk ajunngikkisilu.